Halo guys, ini bahan-bahan yang digunakan untuk ukuk. Ada bawang merah dan bawang putih, minyak kayu putih, air, dan wadah. Kita mulai. Baik guys, sekarang sudah aku pasang kompor, nyalain kompor. Sekarang aku taruh tempat ini. Kemudian air kita tuang, kemudian kita masukkan bawang merah dan bawang putih, dan kita tunggu sampai dengan mendidih atau masak ya, sampai matang. Baik guys, ini airnya udah matang dan udah mendidih seperti ini. Kemudian kita siapkan 12 tetes minyak kayu putih. Oke. Guys, kemudian kita turunin dulu kompornya. Oke guys, ini sudah ada siap sama handuk, kita pakai, kemudian kita ukuk dia. Lakukan ini guys setiap hari setelah mandi.